Маҷартәи алхырҭатә ҭыԥ хада аномер 15 ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылоуп Жәлар реизара адепутатрахь акандидатцәа ҩыџьа. Шьыжьнаҵы арахь иааны рыбжьы рырҭахьеит 38-ҩык алхыҩцәа. 25-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны абжьаҭаразы асиа иарбоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1600-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Асааҭ 8 аныҟала нахыс, иаразнак ауаа иҩналеит абжьы ҭира. Уажәы аамҭа шаҟанӡа инеихьоу сыздырам, аха 30-ҩык раҟара рыбжьы рҭихьеит. Даара активла иааиуеит, ҳус бзиан инаҳагӡоит. Ишахәҭоу алхрақәа мҩаԥысып ҳәа сгәы иаанагоит. Алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҟны еиԥш, араҟагьы алхратә процесс амҩаԥысшьа хылаԥшра арҭон акандидатцәа рҟынтә анаԥшыҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла, алхырҭатә ҭыԥ аартреи абжьаҭареи мҩаԥысуан закәан еилагарада. Аусура ҳалагеит ишахәҭаз асааҭ 8 рзы. Уажәраанӡа рыбжьы рҭихьеит 88-ҩык, ԥшьҩык акандидатцәа ҳамоуп. Зегьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит. Макьана аилагара ҳәа акагьы аам, иҟалап ҳәагьы ҳақәгәыӷуеит. 26-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада афбатәи алхырҭатә ҭыԥ Драндатәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоуп. Араҟа ашьыжь асааҭ 10 рзы зыбжьы азҭахьаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 85-ҩык рҟынӡа инаӡон. Ари алхырҭатә ҭыԥ аҿы Жәлар реизарахь адепутатразы акандидатцәа рхыԥхьаӡара ԥшьҩык ыҟоуп. Сиала алхырҭатә ҭыԥ аҿы иарбоуп 1014-ҩык алхыҩцәа. Асааҭ 8 рзын алхырҭатә участок ашә аартын, ауаа ааиуеит, рыбжьы рҭиуеит. Уажәтәи амомент азыҳәан 83-ҩык рыбжьы рҭихьеит, ус анакәха, алхрақәа, нас, ауаа активла рхы аладырхәуеит. Амш зегьы аҩныҵҟа алхырҭатә ҭыԥқәа ирҭаауеит жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа. Алхыҩцәа рааишьа алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҟны еиԥшымызт. Џьара маҷк ихьысҳахазаргьы, реиҳарак рҿы алхыҩцәа рацәан. 24-тәи Ԥшьаптәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоуп. Араҟа абжьы ҭира азин рымоуп 838-ҩык ауааԥсыра. Ашьыжь асааҭ 10 рзы зтәылауаҩратә уалԥшьа назыгӡаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 57-ҩык рҟынӡа инаӡон. Азакәан ишаҳәо ала аус ҳуеит, ажәлар уаҩы иааџьаишьартә еиԥш активла рхы аадырԥшуеит, аилагарақәа ҳаучасток аҿы иҟаӡам. Абжьыҭира бзианы имҩаԥысуеит ақыҭа Баслаҭа ахадара ахыбраҿы иҟоу 23-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Араҟа Жәлар реизарахь адепутатразы акандидатцәа фҩык ықәгылоуп. Алхратә сиа иарбоу 1200-ҩык ауааԥсыра рахьынтә асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 200-ҩык. Ашьжьымҭан асааҭ 6 рзын абра ҳаҟан зегьы, избанзар, акандидатцәа зыбжьы зҭиуа рдгылацәа рнапы аҵарҩыр акәын, ами ҳара ҳнапы зҵаҳҩуаз ақьаад, рызегьы аан, ҳахьӡеит, нас ҳнапы аҵаҩны, даргьы рнапы аҵаҩны, асааҭ 8 рзыҳәан ҳагымхаӡеит, иаразнак аусура ҳалагеит, 200 рҟынӡа зыбжьы зҭиуа ауаа ҳзааихьеит, 18-ҩык хазы ацхыраагӡатә бӷьыц аҿы рыӡбахә анаҳҵеит. Аус ҳуеит ҭынч, ҳшәоу еиқәшәаны, дара, агәаҭаҩцәа, нас ахылаԥшцәа, акандидатцәа рыдгылацәагьы ҳаргьы ҭыӡшәа ҳамам, ҳҷыгәӡа аус ҳуеит. Иахьа ҳара ҳазҭааз алхратә ҭыԥқәа зегьы рҟны алхрақәа еилагарада имҩаԥысуан ҳәа азгәарҭон анаԥшыҩцәа. Ҳамидан Гәымԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.